Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чакра пурӑнакан Николаевсен ҫемйи ваттисен йӑли-йӗркине тытса пыракан кил-йыш. Вӗсен тӑватӑ ача. Халӑхӑмӑрӑн никӗсӗ ял тесе шутлакан ашшӗпе амӑшӗ ывӑл-хӗрне тӑван тӑрӑхрах хӑварасшӑн. Николаевсем иккӗмӗш ывӑлӗ валли ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Вӑл икӗ ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ. Эппин, ӗлӗкхи йӗркепе унӑн кил-йышне уйӑрса кӑлармалла. Пысӑк ӗҫ пуҫарнӑ чухне яланах ваттисенчен пехил ыйтма хӑнӑхнӑ кил хуҫи ҫурт ҫумне чул вырнаҫтарнӑ. Ун ҫине рунӑ ҫырулӑхӗн паллисемпе несӗлсен вӑй парса тӑракан асамлӑ сӑмахӗсене ҫырӗҫ. Вӑй пур тесе калаҫ сӑмахрах-и? А рунӑсенче вӑл ҫав вӑй хӑват вӑл 100 хут вӑйлӑрах. 100 хут вӑйлӑрах пирӗн патне килет ҫав хӑват, несӗлсен хӑвачӗ. Йывӑҫ тымарсӑр пулма пултараймасть тепӗр ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа хамӑр ҫав йӑла-йӗрке вӑл пирӗншӗн, вӑл ҫав тери вӑйлӑ тымар пирӗншӗн. Эпир ҫавӑнпа вӑйлӑ. Эпир ҫавӑнпа вӑйланса аталанса пыратпӑр эпир. Эпир ҫавна пӑрахман, ҫавӑнпа эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр тесе калайратпӑр. Тӗп кил авалхи чӑваш тӗнчи курӑмӗнчи пек виҫӗ хутлӑ. Хапха ҫинче, ҫурт ҫамки ҫинче пурнӑҫ паракан хӗвел палли. Ӗлӗкхи чӑваш турӑпа ҫапла ҫыхӑннӑ. Ӑстаҫӑ эрешӗсемпе кӗлӗ каланӑ, тет кил хуҫи. Тархасшӑн кӗретпӗр пирӗн ҫурта. Илтӗр тархасшӑн. Вот эпир ҫак пӳртре эпир пурӑнатпӑр. Кӑна эпир хамӑр, хамӑр ачасемпе, хамӑр ҫемьепе тӑнӑ пӳрт ку вӑл. Ҫурт ӑшчиккинче те ҫав паллӑсемех. Тӗпелте, чи хисеплӗ вырӑнта, вӑрҫӑра вилнӗ аслашшӗн, ашшӗпе амӑшӗн, асламӑшӗпе мӑн асламӑшӗн сӑнӳкерчӗкӗсем. Йӑх ялавӗ вырӑнӗнче тӗрӗллӗ сурпан. Ӗлӗк кашни килте пулнӑ уша юпи те сумра. Эпир Ахплат йӑхӗнчен тухнӑ, ун пилӗпе аталанатпӑр, тет Арслан иккӗмӗш ят илнӗ Леонид. Ку тӑрӑхри паллӑ паттӑр ячӗпе таврари ял халӑхӗ пӗрлехи вӑйпа икӗ палӑк та лартнӑ. Паттӑра асра тытса Арслан аслӑ ывӑлне Ахплат ят хунӑ. Ун хыҫҫӑнхи Тимӗр хан. Пирӗн йӑхра унта вӑй пур. Ахаль ҫеҫ пурӑнма мар, а аталанса пурӑнма. Ҫав шухӑшпа вот эпир эп юлнӑ ялта эпир ҫемьере пурте ӳнерҫӗсем. Ӳнерҫӗ валли уҫӑ вырӑн кирлӗ. Ял вара ку чи лайӑх вырӑн ӳнерҫӗ валли. Амӑшӗ вырӑс пулнӑран ачасем малтан ашшӗн чӗлхипе сахалтарах калаҫнӑ. Аслисем йӑх хӑвачӗ, ваттисен пехилӗ ҫинчен тарӑна кайса шухӑшлама пуҫланӑранпа вӗсен чӑвашла аванрах калаҫас килекен пулнӑ. Тӑван ҫӗр хӑй ҫапла пурӑнма ыйтать тейӗн. Ялта вӑл вӑй, кунта ҫут ҫанталӑк. Вот тата пирӗн пирӗн ҫемьен ӗҫ пур. Вот эпир йывӑҫпа ӗҫлетпӗр пӗрле. Вот эп, эп кунта ялта юласшӑн, ӗҫлесшӗн. Мӗншӗн тесен хӑҫан ҫынсем пӗрле, эпир йӑхпа пӗрле, эпир вӑйлӑ. Аслӑ ывӑлӗсем ашшӗн тӗрекӗ. Хальччен пуҫтарнӑ пӗлӗве, пурнӑҫ ӑсне йӑлтах ачисене пама тӑрӑшать Арслан. Ятарлӑ пӗлӳллӗ виҫӗ ӳнерҫӗ ӗҫ лаҫҫинче сӗтел-пукан ӑсталать. Паллакансем вӗсенчен хуҫалӑхра кирлӗ хатӗрсем туса пама ыйтаҫҫӗ. Ҫемье нумай пулмасть ҫырма хӗрринчи юхӑнчӑк вырӑнта ҫӗр туяннӑ. Унта вӗсем малашне халӑхпа пуҫтарӑнса наци уявӗсенче савӑнмалли, тӑван культурӑна туллин кӑтартакан этнопарк тӑвасшӑн. Кунта илемлӗ пӗве пулӗ, тӗрлӗ йывӑҫ ӳсӗ. Ҫак чулсем ҫине рунӑ паллисемпе ваттисем пиллесе хӑварнине ҫырӗҫ. Ҫакна тума Олег Николаев республика Пуҫлӑхӗпе Владимир Алмантай культурологи кандидачӗ телевиденипе ертсе пыракан Чӗрӗ чӗлхе проект хавхалантарнӑ иккен. Питӗ кӑсӑклӑ передача вӑл. Ҫав тери вӑл питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак передачӑна халалласа ҫав пек пархатарлӑ ӗҫ тӑвасшӑн эпир. Пирӗн ҫемьешӗн, пирӗн йӑхшӑн, пирӗн халӑхшӑн вӑл питӗ кирлӗ япала. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе тӑвни вӑл пирӗнрен вӑй туртмасть, вӑл вӑй парса, хавхалантарса, хӑват парса тӑрать вӑл. Ҫавӑнпа та вӑл савӑнса ӗҫлемелли ӗҫ вӑл ҫак. Пысӑк та ӗҫчен ҫемье каҫсерен хӑна пӳлӗмӗнчи хӗвел пек ҫавра сӗтел хушшинче пуҫтарӑнать, иртнӗ куна пӗтӗмлетет, ыранхи пирки канашлать. Пирӗн ҫемье ҫакӑн пек йӑла-йӗркепе пурӑнни те вӑл, эп шутлатӑп, питӗ лайӑх япала. Ҫемьешӗн, ачасемшӗн, пуласлӑхшӑн. Эпир пурӑнатпӑр килӗштерсе пӗр-пӗрне, хисеппе пурӑнатпӑр. Савӑнӑҫлӑ пурӑнатпӑр эпир. Ҫитес вӑхӑтра Николаевсен ҫемйи ҫинчен эпир сире Хамӑр ялсем очеркра тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.